Yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Nymrcif ngaq naeq-aer tiqkawv lof dzoerlar ma arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Burpoq laer kur ma de. Ngaq nar byanlaeq ma ma arlawr. Ngaq nar bandawq-ir jawr ma arlawr. Nymrcif yaerdawq nar-awr sardawq or aryamq lafkhoer aqdui Miqyaer dawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Aqnymr tersar gaqlar mya laq, marlar mya laq laer khawf aerkhof lef nya mae de arlawr. Aqnymr lar-anr luf-eu deuq arlawr, awqlawv lawq-aer lar-anr gar dawq ma arlawr. Aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae yawnymr nymr ghae aryaq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq narhaq lar ma arlawr. Tersar gaqlar mya lor. Gaqlar nar gaqlar mya laer tiqpov aerkhof naeqlaf de arlawr. Lafma khawf daeqnaeq nya taef-a arlawr. Tersar marlar mya laq, gaqlar mya laq laer, arbar marlar mya laq laer khawf aerkhof lef-awq de arlawr. Aqnymrcif laqkhaq yaw-aer caer nya arlawr. Yawqjawr navluf maqngeur ya aerkhawf ni, maqmyanr kaq-anr tiqsiq nyiq siq kaq-anr tiqpov laer, aqduimaf nae haeqgar yaerdawq nar-awr sardawq or aryamq-anr tiqkawv lof-aer ghaq yabif ghaq yayur tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq-anr nae ghaq yayur geuf-eu mirnae arlawr. Heu nar, yawqghaq yawq-anr maeq maqngeur aer ma, yawqha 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 maeq-eu jeq pyeuf mya arlawr. Haq-anr lar ngae arlawr. Teumirnae gaqlar mya jir arlawr, tersar arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de lawr, aerkhof naeqlef arlawr. Ghawqmya ghaq danrtav can ngae, aerkhof lef-awq laer aerkhawf maqaer khof lef nya nya, tif laer toeq maqngeur dar nyiq laer toeq laer khawf maqtoeq nya nya laer khawf aerlar mae arlawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a arlawr. Hawluf ma laer ghawqmya ghaq aerkhof lar mae arlawr. Danrtav can ngae arlawr, danrtav pu-anr tiqgar tiqgar ir can ngae arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqmya arlawr. Iqnan nymrcif lafkhoer arlawr, aqnymr heuyamq lafkhoer nar arlawr, 12 siq bala lafkhoer nar, Yeqsur daefle-euq aryamq arlawr, Yeqsur daefle-euq bala arsiq keuvlar-euq mirnae Merry Christmas laer khawf aernaeq mawf mya arlawr. Christmas aryamq laqkhaq caer-awq laer khawf aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqdir dirma aernar, Christmas aryamq taef laqkhaq ya caer-eu aryamq maqngeur ya arlawr. Yawqjawr navluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui laqkhaq caer-eu aryamq pyeuf-awr nae, aqdui laqkhaq caer-eu jeq jav mae arlawr. Aerkhawf ni, heusiq beu pirsaef lawr arlawr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-eu aqdui yawqghaq navluf yawbui bui-awr nae, caer gha-eu ghoer gha-eu bif-eu aryamq laer khawf aer nya nga arlawr. Tiq ghaq tirghaq bif-eu Yeqsur Kali, Miqyaer Yeqsur Kali aqdui gharduq mirtsaq khoertav bifnaeq lef lof-eu durni, aqdui keuv tiq ghaq tirghaq noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer bif-eu jeq arlawr. Heugar mirnae laqkhaq caer-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Tov-aer nar arlawr, haeqgar lar-anr luf nga arlawr, yawmyaq ghaq lar-anr dzeur nga. Teumirnae arlawr, aqdui-a maeqhu paw le-eu gharduq arlawr, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawr. Christmas aryamq keuvlar-euq mirnae, Christmas dawqcar narhaq ler ma arlawr, aqduimaf arlawr. Tiqjeq sar tiqjeq aqdui-a le dav ma arlawr. Dawqcar tiqbymr narhaq ler ma de arlawr. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. tsawrshawq-anr yamawr, noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaq doe doe-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Lawr, aqduimaf Christmas keuvlar keuvlar-euq mirnae, aer ma, Christmas bala siq-anr le-anr dzeur-eu mirnae, Christmas dawqcar haya narhaq ngae khawfni, yawshuif shuif laer ghae mir-a arlawr. Aqyawf khof aqyawf dzeur-ir-awr nae, aqyawf khof aqyawf larkeuv ngae aqdui Christmas dawqcar carlar-awr, Christmas dawqcar yagaq ngae yawshuif shuif laer mir-a arlawr. Aqdui yawqkhof navluf aer ma. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Miqyaer aryamq tsaq ngae, aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali lafyaq khoertav, mirtsaq khoertav bidaef ler-awr nae aqdui gharduq bi kamq shir le-euq mirnae, aqdui ghawqmya jeq-anr nae yabuq-ir-awr nae, aqdui ghawqmya jeq nae yadzeur-ir-euq ma arlawr. Aqdui kakhof jeq za-euq ma arlawr. Teubaqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aqnymr, bala arsiq-eu siq nar aer ma, Yeqsur daefle-eu bala arsiq-eu siq nar, Christmas janr bala-eu siq nar, yawqghaq gaq-eu aryamq pyeuf mir-a arlawr. Yawbae kaq-anr yawqghaq hawqnavni gale-awr nae, heumyav nan gale-awr nae, nymr pov jawr nar teunar maqgaq nya arlawr. Gale yawtsar tsarlar laer heulof ghae mir-a arlawr. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-anr yawqha aer ma, lavsav-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aqnymr yawqghaq gaq aryamq nar tiqhaeq gaq tiqhaeq tsar tiqhaeq tsof laer ghae mirnae ghawqmya pov aqdui-aq mawrdo heu parlar nya arlawr. Jawrsar maqdov lar, heulof-aer ghae lar nya taeqtanq nyawq arlawr. Teumirnae, heulof ghae-eu deuq ghawqmya jeq javlar nya nya. Teumirnae, guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq arlawr, guiqlanq bishar caw aqjeq jav nya laer khawfni, haeqgar aer ma, aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf ngae khawf bofdav laf nya mae arlawr. Guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq aqgeujeq-eu gharduq guiqlanq bishar caw mawf-awr nya laer, yawqha-euq gharduq maqaer, yawqha zawqjir gharduq maqaer, yawqha Kalizaq armur gharduq maqaer arlawr, aqgeu dzerdzaq-anr tafler-awr nae khawf guiqlanq shar caw nya mae arlawr. Hawr-eu tiqghaq navnav nar, guiqlanq bishar caw mawf mir-a le laer saqlaq ma-or laer, aerkhawfni maqbof nya nya laer khawf aer-eu jawr mae arlawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar maqbof nya deuq khawfni arlawr, yawqghaq navluf gharduq noeqkeuv-awr nae noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq shar caw ma arlawr. Aqkar nmr arsaq saq-ir ngae, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma arlawr. Teumirnae, aqnymr guiqlanq bishar caw jav-eu jeq arlawr, jav-eu deuq arlawr, guiqlanq shar caw gharduq khawfni bofdav lef-awq laer heulof-aer bisiq ma de arlawr. Aqkar nmr arsaq saq-ir ngae guihaw-awr nae, aqgeu ghaq aqgeu jeq laer, garkawv bishar caw nga laer haw-awr nae shar caw taef-a arlawr. Tov-aer nar arlawr, aqdui ha dawqluf maqsiq de arlawr. Aqnymr tsawrhaq tiq ghaq sar tiq ghaq lar-anr luf nga arlawr. Teumirnae, aqdui dawqcar tiqbymr parya narhaq-awr nae aer ma, tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma arlawr. Teumirnae aqdui nymrcif lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq arlawr, ghaq yurgeuf-eu gar-anr le-anr ma de arlawr. Iqnymr iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui naeq-aer ghaq yurgeuf mawf nya laer, tiqkawv lof-aer aqdui haq hawler kar-eu arlawr. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Nymrcif aqduimaf nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv arlawr. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif ghaq yur ma arlawr. Tiqkawv lof-aer arlawr. Ngar yawqpov navluf aer ma heugar, yaerdawq nar sardawq or ngae taef-aer maqngeur-eu, uqduq tanqnymr yamaeq, aqgar ya ir nae yamaeq, yamaeq lawnmr khawf ghaq ya yur lawnmr khawfni, tsawrhaq bif-eu navmaqtser ghawqmya pov yawqhar yawqha ghaq bif-eu jeq pyeuf mya arlawr. Yawqhar yawqha maeq-eu jeq khawf pyeuf mya arlawr. Aqcawq-anr maeq-eu maqngeur, yawqhar yawqha maeq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Maqmyanr kaq-anr tiqpov heulof-aer ghae aryamq jav jav-aer aer ma, tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-eu mirnae aqnymrcif ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv khawfni arlawr. Aqgeu jeq garkawv nae ghaq yurgeuf mawf nga aernar, buq-ir-euq tsawrhaq laer aer-eu gar nae ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. Buq-ir-euq tsawrhaq laer aer ngae arlawr, aqjox ghae tsawrhaq deuq aer keuvla laer aqdui tiqkawv lof-aer hawlar ma arlawr. Aqjox ghae tsawrhaq deuq aer keuv nga nar, Yeqsur Kali-anr janlar-eu tsawrhaq heu-aq buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf siqnya ma arlawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq nav buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawr. Aqjeq arjeq nae buq-ir-eu tsawrhaq laer aer ngae, aqdui aqjeq arjeq-anr nae buq-ir-euq gar noeqmawr lar-eu law nya arlawr. Nawr khawfni Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-awr, Yeqsur Kali Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar nawr buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui buq-ir dzeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu deuq aqjox-aer yadaef la, aqjeq yajanr la, aqjox yamr la laer aqduimaf tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer ghae aryamq lafkhoer, oeq deuv ngaq deuv tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Buq-ir-eu tsawrhaq deuq arlawr, mirtsaq khoertav jawr yawqghaq navluf buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu maqngeur ya arlawr. Yeqsur Kali tsawrhaqzaq buq-ir bibuq-ir ni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biza ni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf buq-ir nyani aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-eu heu yawqghaq nav bibuq-ir ni oe nga laer-aq, aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr maqhageuf-eu tsawrhaq buq-ir nya-eu maqngeur-a arlawr. Aerkhawfni aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq nar buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawr. Teumirnae buq-ir-euq laer aer ngae, arcuir cuiv maqngaeq ma nar, buq-ir-euq laer heulof-aer gaqlar gar-awq dur paq arlawr. Buq-ir-euq maqngeur-a de arlawr, buq-ir nar maqmuiq-a arlawr, buq-ir nar yawcawv-a arlawr, buq-ir nar maqmuiq-a arlawr. Aerkhawf heu nar buq-ir-euq, dzeur-ir-euq, law-ir-euq, kakhof-eu arlawr. Teumirnae Yeqsur aqdui-anr kakhof le-euq mae laer aqdui ha ngaeq mya lawr arlawr. Teumirnae kakhof-eu tsawrhaq, kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq laer khawf aer nya mae arlawr. Buq-ir-euq jeq za-euq tsawrhaq laer arlawr. Teumirnae nymrcif heu garkawv-anr buq-ir dzeur-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-euq zaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, iqnan aqdui aqjox-aer aqjeq yajanr la, aqyawf maeqnan cantae nyani, aqyawf-euq nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu jeq mr nyani, aqyawf-euq zaq lof-aer daef geur nyani, aqyawf zaq-anr geur ni daef nyani laer aer aqdui hawlar kar-eu arlawr. Nymrcif tiqjeq sar tiqjeq aqdui-aq hawlar ma arlawr. Buq-ir-euq laer aer ngae, aqdui aqgeu argeu jeq-anr noeqmawr lar-eu maqsiq arlawr. Buq-ir-euq laer aer ngae, aqdui aqjeq arjeq-anr noeqmawr lar nya arlawr. Ghawqmya ghaq ghawqmya jeq laer aerkhof nya taef, heujeq nae buq-ir-eu, Yeqsur Kali ngaq-anr nae heujeq nae bibuq-ir naeqlaf, Yeqsur Kali ngaq-anr heujeq nae bibuq-ir naeqlaf laer aqdui aer taef-a arlawr. Teumirnae buq-ir-eu laer aer ngae, aqdui aqjeq nae buq-ir nar shiqbuir lanma-anr nae arlawr. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Miqyaer zaq pyeuflar-euq deuq shiqbuir lanma-anr nae buq-ir-euq mae. Aqdui shiqbuir lanma-anr maqpar ya ir mae. Shiqbuir lanma-anr ir-eu laer ghae-eu khoerjeq-anr nae buq-ir dzeur ma arlawr. Teumirnae aerkhawfni Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq nar, aqyawfmaf shiqbuir lanma-anr irluf-eu mae arlawr. Teumirnae ghawqmya pov saflar lof byov-ir-euq saflar laer aer ngae khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq, maqjan-eu deuq, byov-ir-euq saflar shiqbuir lanma irluf deuq aerkeuv mae arlawr. Teumirnae aqdui byov-ir-euq saflar maqpar ngeur, aqdui kakhof jeq za-euq buq-ir-euq saflar pyeuflar-euq mirnae aqdui shiqbuir lanma-anr nae buq-ir dzeur-euq ma. Aqjeq arjeq nae par buq-ir ngaq siq. Saflar paw shir-eu jeq-anr nae buq-ir dzeur-euq ma. Buq-ir-euq laer aer ngae arlawr. Nar teumirnae shiqshaq jir paw aqduimaf yawqghaq nav yashir mae arlawr. Arnavni smrmuiq sarter, arnavni muiq, arnavni dzaq, arnavni ganr, arnavni bir lawr khawfni mawrdo shiqshaq jir paw maqshir ni tiq ghaq maqdzeur nya. Aerkhawfni iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr janlar-eu tsawrhaq nar, saflar shir-eu jeq-anr nae buq-ir dzeur-euq ma arlawr. Buq-ir laer ngae aqgeu jeq par noeqkeuv-a nya siq, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir dzeur-eu ma. Arlawq, aqdui yarkhaq dar, aqdui-anr yarkhaq dar-eu jeq-anr nae maqpar jav ma. Aqdui yarkhaq dar-eu jeq nae bof-ir ma. Yarkhaq dar-eu laer aer-eu-aq, nawr shiqbeur lanma ya ir mae de laer aer dar-eu jeq-anr nae aqdui maqpar jav ma. Arlawq, aqdui buq-ir dzeur-euq ma. Arlawq, aqjeq nae par buq-ir nga siq, aqdui buq-ir laer aer ngae. Heu-aq maqaer jir ghawqmya jav mae. Arlawq, aerkhawf guv-eu jeq-anr nae khawf buq-ir-euq ma. Arlawq, aqdui shir nar, shiqbeur lanma maqpar ya ir ma laer aqdui guv har maqza. Arlawq, aqdui Miqyaer nae yajawr ler-eu mirnae, guv-eu jeq nae mirtsaq khoertav daef ngae maqaer, mq khoertav lekeuv-awr nae shir nae maqaer, aqdui guv-eu jeq-anr nae buq-ir dzeur-euq ma. Arlawq, guv-eu jeq nae dzeur-ir dzeur-euq ma. Arlawq, aqjeq jeq barjav nga siq, naef guqdzaq lar gar nae buq-ir-euq ma. Arlawq, dzeurlar ngae aqdui ghawqmya lawrcif tawq-awr nae, Miqyaer maqsiq nyani lawrcif zanr tawq-awr nae jawr-eu haw-euq mae. Aqkaqzaq deuq khawf aer ma. Nar yawqdeuq yawq khawfni ghawqmya jeq aqdui-anr guqdzaq lar, aqdui-anr lavcawv lar, aqdui lavmuir lar jeq-anr guvguv shaqluf mae. Arlawq, aerkhawf iqnan aqdui buq-ir dzeur-euq tsawrhaq deuq heudeuq dawqtawvluf-anr nae buq-ir mae. Arlawq, aqjeq nae par buq-ir nga siq, naef zaqkhav maqpar ngeur mae. Dzeurlar ngae aqdui naef-eu zaqkhav geuf haw-euq ma. Maqngeur tav nar, ghawqmya ghaq geuf haw-euq mae. Arlawq, naef-anr lawr, naef-anr janr naeq, naef-anr mr naeq, naef-eu zaqkhav pyeuf naeq, naef ha aer jeq janr laer, heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui buq-ir-euq tsawrhaq laer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer buq-ir-euq tsawrhaq laer aer-eu deuq buq-ir dzeur-euq mae. Arlawq, teubaqda mirnae aqdui Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, Yeqsur Kali-euq baqda mirnae aqdui tserjeq yarjeq aqdui-anr muiqnaeq laf-awr aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf gar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, teubaqda mirnae heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui buq-ir dzeur-awr, iqnan buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, buq-ir tsawrhaq deuq Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer nuima tsaq paq-aer, Miqyaer aqdui gharduq heunavni mrnaeq laf-awr heunavni janrnaeq laf-euq mirnae, aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq aqjox-aer daef paq nga laer aqdui tiqkawv lof-aer haw-ir kar-euq. Arlawq, teumirnae buq-ir-euq tsawrhaq yamr-eu jeq maqngeur tav nar, janr paq-aer ghae-eu jeq naqba tif haw-ir kar-euq. Arlawq, naqba tif, buq-ir-euq tsawrhaq yamr paq-aer ghae, yajanr paq-aer ghae jeq-aq, yawqha-euq nuikhanr yabyaerdzae-eu mae. Naqba tif, Maqtae sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Arlawq, Maqtae sanqbof deuvma 16 heugar maqbof-anr taq. Arlawq, Maqtae sanqbof deuvma 16 lafkhoer 27-anr nae, 24 nae 27-anr keuvni, tsawrhaq tiq ghaq, Yeqsur aer-eu tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae mawf nar, heudeuq yajanr, heudeuq ya-anr-eu mae, heudeuq yajanr-eu mae, heudeuq yamr-eu mae laer aernaeq laf-euq mae. Yawqha-euq nuikhanr yabyaerdzae-eu mae, yawqha nuikhanr byaerdzae-awq. Arlawq, tsawrhaq-euq nuikhanr heu yawkhav-aer huiq-eu mae. Arlawq, iqmalavshav huiq nga laer aer-eu-aq, arlawq, tsawrhaqzaq-euq nuima iqmalavshav navmaqtser huiq-eu mae. Arlawq, mirtsaq tanqkhawr heu huiq nga laer aer mya lawr, aqdui ha arlawq, gar ir khawfni arnav nar huiq-eu maqsiq nga laer aer khawfni, tsawrhaq-euq nuima nga, tsawrhaq-euq nuikhanr nga arlawq, par huiqdzaeq-eu, par guvlar dzaeq paq-aer ghae-eu arlawq. Teubaqda mirnae, aqdui naqba tif aqdui buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqduimaf, Yeqsur-euq zaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq, buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu deuq nar, yawqha-euq nuikhanr yabyaerdzae-eu mae. Arlawq, aqdui hawlar kar-eu Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqgeu aqjeq laer aertaq nga laer arlawq. Maqtaeq deuvma 6, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr byae nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Maqngeur nar, tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer ghae-eu mae. Nawmaf tiq yamq lafkhoer Miqyaer hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu kuirlaf zaqkhav maqgeuf nya. Heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Uqshoe ba aer dzeur laf ma, tsawrhaq nuikhanr-aq ardzaeq-aer huiq-eu mae. Arlawq, aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar khoer, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuima, yawqha hageuf mawf-eu lof-aer, yawqha kharmr mawf-eu lof-aer, yawqha khadzaq mawf-eu lof-aer dzaq-euq mae. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae, aqdui-anr bibuq-ir-eu ghaq pyeuf mae laer aqdui siqnya-awr, aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-eu ma. Aqdui heulof-aer aer-eu ma. Yeqsur Kali-or, nawr ngaq-euq Sanqpaq geufle-awq. Ngaq-euq yawsanr geufle-awq. Ngaq-euq uvlanr-eu ghaq geufle-awq. Iqnan nae nar ngar ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuikhanr byaerdzae-awr nae, nawq-euq nuima tsaq-awr nawq-euq nuikhanr shir jeq mr ma laer aqdui aer-eu mae. Arlawq, aerkhawf ni ghawqmya pov aqdui yawqha-euq nuikhanr, arlawq, yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mya. Arlawq, teubaqda mirnae, heugar aer-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq, tiq ghaq-iq, arlawq, tiq ghaq-iq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya laer aer-a. Arlawq, tiq ghaq-anr gaq nar tiq ghaq-anr byae-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw naeq nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Aermawf-aq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer aer heu nar, Yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer aer-eu heu nar-aq arlawr, tsawrhaqzaq buq-ir deuq-eu daefzir aqdir dirma-aer, aer buq-ir deuq-eu daefzir-aq, tsawrhaq-eu ghaq daefzir-aq-euq Sanqpaq nar Sanqpaq Yeqsur mae arlawr. Aqyawf aqduimaf aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf aqdui-euq Sanqpaq bigeuf ma laer aqdui hageuf dzeur-euq mirnae, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui Miqyaer zaq pyeuflar mirnae, aqdui-euq Miqyaer, aqdui-euq Sanqpaq, aqdui uvlanr ghaq yabi pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, heugar yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer aer ngae, aqgeu jeq ya byaerdzae nga nar, yawqha huiqmawf manrmawf-eu nuima arlawr, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu jeq, maqngeur taf nar yawqha Sanqpaq geufmawf-eu jeq arlawr, yawqha Sanqpaq geufmawf-eu, yawqha nuikhanr geufmawf-eu jeq, yawqha janrmawf-eu jeq, heujeq dawqtawvluf-anr byaerdzae laer aer-eu mae arlawr. Heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awr nae, Yeqsur Kali bi janrmawf-eu jeq, Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu jeq, Yeqsur Kali nuima tsaq-eu jeq, Yeqsur Kali bi mrmawf-eu jeq mr-eu gar aer-eu mae arlawr. Teumirnae aqdui nuikhanr mr ngae, aqdui-euq Yeqsur Kali-anr yaeqbawq saerlu-aer maqngeur taf maqgaq naeq gar dur-eu mae. Aerkhawf aqdui Miqyaer, Yeqsur Kali-euq nuikhanr mr ma, Yeqsur Kali nuima tsaq jeq mr ma laer ngae, aqdui-euq nuima maqngeur taf aqdui-euq shiqshaq jir paw maqgaq gar dur-eu mae arlawr. Teubaqda mirnae aqduimaf ya tserduq nga arlawr. Aqduimaf ya tserduq nga arlawr. Yawqha gharduq daef-eu laf, maqngeur taf Yeqsur Kali gharduq daef-eu laf arlawr. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali gharduq daef ma laer aer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf Sanqpaq bipyeuf ma aer ghawqmya pov aqdui ha nuikhanr geuf-ir-eu mya, aqdui ha nuinoeq geuf-ir-eu mya. Teubaqda mirnae buq-ir-euq tsawrhaq aqduimaf yamr paq-aer ghae-eu naqba tif nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu mae laer, yawqha nuikhanr byaerdzae-awq laer arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq sanqpaq nyiq ghaq zaqkhav maqgeuf nya arlawr. Miqyaer aqdui ha sanqpaq bigeuf ma nar, aqdui ha yawqha sanqpaq maqgeuf nya, yawqha sanqpaq geuf ma nar aqdui Miqyaer-anr aqdui ha sanqpaq maqbi pyeuf-eu nga arlawr. Teubaqda mirnae aqdui nuikhanr, aqdui-euq nuinoeq, aqdui nuilov aqdui byaerdzae-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr ma, Miqyaer nuima tsaq jeq mr ma laer aqdui Yeqsur Kali aqdui-euq sanqpaq bipyeuf le-euq lof-aer durni, aqdir aqma-aer aqdui-euq Yeqsur Kali aqdui-euq daefzir-euq sanqpaq bigeuf kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae tif nar arlawr, buq-ir-eu tsawrhaq yamr-eu jeq naqba tif-aq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awq. Yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu mae. Yawqha-euq nuikhanr byaerdzae ngae, aqsur nuikhanr dzaeqlar-aq, Yeqsur Kali-euq nuikhanr dzaeqlar-awr, Miqyaer nuima, Miqyaer nuikhanr dzaeqlar-eu mae. Miqyaer nuikhanr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq dovlar-eu mae arlawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer nae, buq-ir-euq deuq-euq daefzir lafkhoer nae arlawr, naqba tif. Naqba nyiq arlawr, buq-ir-eu tsawrhaq deuq aqjeq parya janr nga siq-eu nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae taef-aer maqlof-a arlawr. Aqjeq ya janr nga siq naqba nyiq, nan-anr nae yawqha-euq lafyaf baf-awq arlawr. Aqdui nan-anr nae yawqha-euq lafyaf yawqha ya baf-eu mae arlawr. Yawqha-euq lafyaf yawqha ya baf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqtaq-euq gar-anr aqdui-aq haw-ir kar-eu arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer dawq lafkhoer aqyawf-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer tafler-awr nae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer tafler, aqyawf nuinoeq nuima, aqyawf nuikhanr lafkhoer tafler-awr nae, Miqyaer-euq dawq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar Kali naeq-aer lafyaq-euq khoertav bi taftaeq taq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Jarlif heudeuq, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu Jarlif heudeuq, ardeuv heudeuq, ghaqkhaer Pawrluv taef-aer ngaeq-eu ngaeqpaq-aer ghae Jarlif ardeuv maqngeur-a arlawr. Aerkhawf, aqyawf-euq zaq, Miqyaer-euq zaqma laer aer-eu buq-ir-euq tsawrhaq yawqghaq navluf ngaeqpaq-aer, aerpaq-aer, janpaq-aer, janrpaq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq tiqdawq pyeuf mae arlawr. Miqyaer-euq dawq Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq heugar aqdui-aq haw ngae, ghaqkhaer Pawrluv aer arlawr, aqyawf-euq nuikhanr, aqyawf-euq nuima, aqyawf-euq nuinoeq geufma janrma laer aer-eu jeq khoer dawqtawvluf lafyaq khoertav taftaeq-euq mae laer aer-eu mae. Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav bi taftaeq-eu ma laer aer-eu mae. Arlawr, aqyawf mawrdo bi taftaeq-eu gar aer maqngeur-a. Arlawr, aqyawf mawrdo maqbi taftaeq-a. Arlawr, aerkhawf aqyawf geufmawf-eu nuikhanr, nuilov, nuima, nuitsaev, aqyawf-euq gharduq mrmawf-eu jeq khoer dawqtawvluf lafyaq khoertav bi taftaeq-eu ma laer aer-eu mae. Khoermirnae aqnymr aqyawf daefluf heu-aq, aqnymr ngar daefluf heu-aq ngar daef-eu maqngeur. Teumirnae aqyawf-euq nuikhanr, aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq nuima, aqyawf-euq nuilov dawqtawvluf khoer bi taftaeq-euq mirnae, aqnymr aqyawf daefluf heu-aq aqyawf maqngeur laer aer-eu mae. Aqsawr daefluf-a laer aer-a nar, Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Aqdui-euq nuinoeq uqshoe ba aer ma lawr, nawq-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer aernaeq laf mae lawr. Naqba tiq lafkhoer nuikhanr khoer byaerdzae-awr nae, aqdui daefmawf-eu jeq, aqdui janrmawf-eu jeq, aqdui dzaqmawf-eu jeq, aqdui ghae mawf-eu jeq, aqdui pyeufmawf-eu jeq khoer byaerdzae-awr nae, aqnymr povjawr ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir lafkhoer aqjeq aqgeu jeq anr nga nar, Yeqsur Kali bi daefmawf-eu jeq, Yeqsur Kali bi janrmawf-eu jeq, Yeqsur Kali bi dzaqmawf-eu jeq, Yeqsur Kali bi ngaeqmawf-eu jeq, aqyawf-euq lafkhoer daefluf-eu jeq pyeuf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf aernaeq laf-euq mae arlawr. Tov durni, Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae laer aer-eu mae. Khoeruqtaf nymq-mr ngar shiqshaq jir paw daefluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqmeq arlawr. Heu-aq aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq ngaeq paq-aer ghae dawq pyeuf-eu mae arlawr. Aqdui keuvni shiqshaq jir paw daefluf ma arlawr. Iqnan keuv daefluf-eu siq, iqnan heugar daefluf mirnae ngaeq nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq shiqshaq jir paw lafyaq-anr taftaeq taq-awr aqyawf shiqshaq jir bishir-euq gar aer maqnga. Aerkhawf aqyawf-euq shiqshaq jir mawrdo heu maqngeur. Aerkhawf aqyawf lafkhoer anr-eu aqyawf-euq nuikhanr nuitsaev shiqshaq jir paw mrmawf-eu khoer-anr bi taftaeq-eu gar aer-eu mae. Teumirnae shiqshaq jir paw ghaqkhaer Pawrluv aqyawf gharduq-aq shirdzeur mae jeq, maqpar daef mae jeq, aqnymr daefluf heu-aq Yeqsur Kali mae laer aer-eu mae arlawr. Teumirnae aqyawf-euq shiqshaq jir daefluf heu-aq Yeqsur Kali-anr jan-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma laer aer-eu mae arlawr. Uqshoe bar danqbae lar ngae aer-euq ma. Yeqsur Kali aqdui gharduq lafyaq khoertav, Yeqsur Kali aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-euq mae laer lawr. Aqyawf heugar aer-eu mae. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Ghawqmya pov aqdui ha tiqghaq-iq ngaq-anr maqgaq nga, tiqghaq ngaq-euq gharduq lof maqjanr naeq nga, tiqghaq ngaq-euq gharduq heujeq maqjanr naeq, lof maqmr naeq nga laer noeqdov lar ngae, aqdui yawqjawr navluf ghawqmya pov khoerghaq heulof maqjanr naeq nga, heughaq heulof maqjanr naeq nga laer ghawqmya pov noeqlar mya. Aqdui noeqmawr paq-aer ghae tiqghaq jawr-eu khoer-aq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali nawq-euq gharduq, ngaq-euq gharduq aqyawf mr paq-aer ghae-eu jeq mrnaeq jir laf-euq mae. Aqyawf mr paq-aer ghae jeq aqdui-anr bifnaeq jir laf mae. Aqyawf-euq mawrdo aqdui-anr gharduq lawrnaeq laf mae. Teumirnae nawq-eu daefzir gharduq, ngaq-euq daefzir gharduq lawrdan-euq Yeqsur Kali jawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr nae aqyawf gharduq Yeqsur Kali lawrdan naeqlaf-euq mae jeq. Aqyawf-anr gaq-awr aqyawf-euq gharduq lawrdan naeqlaf. Tov lof durni Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq khawf lawrdan naeqlaf-euq mae. Aqdui yashir paq-aer ghae caeq, uqshoe ba aqdui ha buq-ir-eu tsawrhaq shiqbur lanma nae yabuq ir-euq mae, yadzer khoer dawqtawvluf aer ma. Aqdui khoer dawqtawvluf za paq-aer ghae caeq, Yeqsur Kali nae daqdan-awr aqdui bibuq ir naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali-anr jaceuq ma, Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiq ma laer aerkhof naeq paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Arlawq, teubaqda mirnae ghaqkhaer Pawrluv taef-aer aqduimaf heulof ngaeq paq-aer ghae jeq maqngeur-a. Arlawq, aqdui yawqghaq navluf heulof-aer ngaeq paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Arlawq, naqba nyiq lafkhoer buq-ir-euq tsawrhaq yamr paq-aer ghae jeq naqba nyiq lafkhoer nar, nawr nae yawqha-euq lafyaq baf-awq. Nawr nae yawqha-euq lafyaq baf-awq. Yeqsur aqdui-euq lafyaq bafdan-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui-euq gharduq aqdui-euq lafyaq bafdan naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur aqdui-anr aqyawf lafyaq baf laer maqaer-a. Aerkhawf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr baf-awq laer aernaeq laf. Arlawq, teumirnae aqdui, Yeqsur aqdui-euq lafyaq bafdan-awr, aqdui nar yawqha lafyaq yawqha ya baf daef nga. Aqdui Yeqsur lafyaq bafdan laer Yeqsur aernaeq laf-eu maqngeur ya. Teumirnae aqyawf aqdui-euq, aqyawf ngaq-eu nawq-eu gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq laf-euq mae. Arlawq, teubaqda mirnae Yeqsur nae lawrdan-euq mirnae, Yeqsur nae mrdan-euq mirnae, aqdui shiqbuir lanma nae yabuq-ir, aqjeq laer sher, yarkhaq dar-eu jeq nae yabuq-ir, guv-eu jeq nae yabuq-ir, yaqkhaer yaq-eu jeq nae yabuq-ir, naef guqdzaq lar heudeuq dawqtawvluf nae aqdui yabuq-ir-eu ma. Heu-aq Yeqsur Kali nae aqdui-euq gharduq lafyaq bafdan-awr, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo, nawq-eu ngaq-eu gharduq mawrdo, aqyawf-euq mawrdo lawrdan naeqlaf-euq mirnae aqdui dawqtawvluf yabuq-ir-awr nae heudeuq dawqtawvluf aqdui za-euq ma. Arlawq, buq-ir heudeuq dawqtawvluf Yeqsur-euq baqdanae. Teumirnae naqba nyiq, aqdui buq-ir-eu tsawrhaq yamr paq-aer yanan nae yawqha-euq lafyaq baf-awq. Arlawq, yawqha-euq lafyaq baf-awq laer aer ngae, Jarlif heudeuq lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqgeu jeq laer mawrlar-eu nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv uqshoe ngaeq-eu dawq khoerdawq lafkhoer aqdui tiqpov caev haw khof ler ma-awr. 20 lafkhoer khoergar aqyawf heulof-aer mae. Shiqshaq paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma laer aer-eu mae. Yawqha-euq lafyaq baf-awq laer aer ngae, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafyaq aqdui yawqnan navluf yabaf-eu mae. Yawqnan navluf nan-anr nae Miqyaer nae, Yeqsur Kali nae cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer-eu naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, aqdui jan-eu lafkhoer yamr-eu jeq, aqdui jan-eu lafkhoer yangaeq-eu jeq, aqdui jan-eu lafkhoer kuirtof yaciq heu nga, aqdui-euq lafyaq aqdui yabaf-eu jeq yawqnan navluf. Ghawqmya pov aqduimaf Kalizaq jan lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae, jan lafkhoer yamr-eu mae, jan lafkhoer yajanr mae laer aer-eu khoer mae. Arlawq, yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf-eu jeq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv keuvni aqyawf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan lafkhoer daef ma laer aer-eu, heu-aq aqyawf yawqnan navluf jan lafkhoer daef-awr, jan lafkhoer kuirtof ciq-eu jeq, jan lafkhoer mr-eu jeq, jan lafkhoer ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awq laer aer-aq, aqdui jan-eu Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafyaq yabaf-awr nae yadaef-eu mae, yawqnan navluf yajawr-eu mae, yamr-eu mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Heu-aq yawqhar yawqha khawf ghaq bif jeq pyeuf ma. Arlawq, teumirnae heu nga aqdui-euq lafyaq. Arlawq, Miqyaer nae aqdui-anr biftaq-eu, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-awq, Yeqsur Kali-anr jan-awq. Arlawq, Yeqsur aer mae lawr, ngaq-anr jan-awq. Arlawq, ngaq-anr bi oe ghaq-awr khawf jan-awq laer aer mae lawr. Teubaqda mirnae heu nga arlawq, aqdui lafyaq baf-awr nae, jan lafyaq baf-awr nae aqdui Yeqsur Kali naeq-aer ir kar-eu lawr, Yeqsur Kali naeq-aer can kar-eu lawr, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq mrdan naeq-awr, Yeqsur Kali aqdui gharduq lawrdan naeq-euq gar aqdui nuikhanr shir-awr hageuf-eu lof-aer, arlawq, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqyawf zaq pyeuflar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer lafyaq baf-awr nae aqdui ya can nga arlawq, naqba nyiq arlawq, hawkar ghae mar de arlawq. Aqdui Yeqsur Kali-euq lafyaq baf-awq laer aer ngae arlawq, nan-anr nae Yeqsur Kali-euq lafyaq baf-awq laer aer ngae, aqdui aqyawf lafyaq har baf ngae, aqdui-anr jmq jeq taq-euq lawr, maqngeur taf nar aqdui yawsanr bawlar-euq lawr, tiq tsawrhaq lof-aer dur nga arlawq, zaq lof-aer Miqyaer zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui-aq Miqyaer zaq pyeuflar maqde, ngar yawsanr bawlar maqde arlawq, ngar Miqyaer ngaq-euq sanqpaq maqde laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq, aermawf jmq jeq taq-awr nae yawsanr bawlar-euq lof-aer lawr, iqnan aqdui yawsanr bawlar-euq khoer-aq, aqdui Yeqsur Kali aqdui-euq sanqpaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui yawsanr bawlar-euq mirnae, aqdui jan ngae, ngar yawsanr bawlar ma, ngar Miqyaer zaq pyeuflar ma laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teubaqda mirnae, aqdui kharjan ngae, aqdui yawsanr bawlar ma khoer-aq, Miqyaer ngaq-euq sanqpaq pyeuf ma, Yeqsur Kali ngaq-euq sanqpaq pyeuf ma, ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf ma laer aer-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq. Hawkaq ghae ma de arlawq, naqba smr, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq arlawq, yamr paq-aer ghae-eu jeq, naqba smr nar, Yeqsur Kali-anr cantae-awq. Uqshoe lafyaq baf-eu laer aer ngae khoer ngae nar jan-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu, Miqyaer zaqyo-anr jan-eu, arlawq, jan-eu lof-aer mr-eu, jan-eu lof-aer ngaeq-eu, jan-eu lof-aer cantae-eu arlawq. Nar teumirnae naqba smr nar, aqdui buq-ir tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali yawqha lafyaq yabaf-eu taef maqnga, Yeqsur Kali-euq maeqnan ya cantae-eu mae laer aqdui mawrlar-eu mae arlawq. Aqdui Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur Kali-euq dawq, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer nae Yeqsur Kali nae daef-eu daefzir Yeqsur Kali daefdov lef nga. Arlawq, aqdui aqgeu ngae maqkaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, Yeqsur Kali mrluf mr ngae, Yeqsur Kali janrluf-aer janr ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf khoer aqduimaf daefzir-anr nae daefdov lef-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teubaqda mirnae arlawq, aqmyan maqkaq arlawq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf aqduimaf daefdov lef kar-eu arlawq. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 lafkhoer, Jarlif heudeuq lafkhoer arlawq heulof boftaq-euq mae. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae laer boftaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr cantae-awq. Yeqsur Kali-anr ya can tae-eu mae. Arlawq, Jarlif deuv lafkhoer ngaq-euq yawrdeuq ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Arlawq, ngaq-euq tersar-anr siqnya-eu mae. Yeqsur Kali aernya-eu, Yeqsur Kali dawq-eu dawq lafkhoer ngaeqtaq-euq, ngar aqyawfmaf-anr siqnya ma jeq, aqyawfmaf khawfni ngaq-anr siqnya mae. Hawr ngaq-anr siqnya-awr ngaq-euq maeqnan can tae-eu mae laer aer-eu mae. Arlawq, aqdui aqjox ghae-awr nae Yeqsur Kali-euq tersar-anr siqnya nmr. Aqjox ghae-awr nae Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae nya nmr. Arlawq, aqyawf dawq siqnya-awr nae taef-aer can tae nya-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui Yeqsur Kali-euq tersar-anr siqnya mae laer aer ngae, Miqyaer-euq dawq heu mae. Arlawq, aqdui-anr bisiq nya-eu, arlawq, Miqyaer-euq dawq heu mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae aqdui Yeqsur Kali-euq tersar siqnya ma. Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae Yeqsur-anr siqnya ma. Arlawq, teubaqda mirnae aqdui yawqnan navluf Miqyaer-euq dawq-anr yagui-eu teumir yagui-eu mae. Arlawq, ghawqmya ghaq narhaq-a mae nawr, Miqyaer, Yeqsur-euq tersar laer aqjox siqnya le, Yeqsur aer-eu laer, Miqyaer aer-eu laer aqjox siqnya le laer narhaq mawf taef-a. Arlawq, Miqyaer nawr jawrgar oe nae ngaeq le-a laq? Yeqsur nawr jawrgar oe nae ngaeq le-a laq? Nawq-euq dawqpae oe-awr nae nawq-euq gardzer jawr nae ngaeq le-a laq laer, mawrlar mawrlar ngaeq le-a laq laer arlawq. Heulof narhaq mawf taef-a arlawq. Aerkhawf ni heugar aertaq mae, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar, Miqyaer-euq dawq heu mae arlawq, Jarlif dawq heu mae arlawq. Teumirnae yaerbof heu mae arlawq. Teubaqda mirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ngae, Miqyaer-euq dawq dzaw ngae, Miqyaer-euq tersar siqnya lar mae arlawq. Teumirnae heugar aertaq-euq lof-aer, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 lafkhoer aertaq lof-aer, ngaq-euq yawrdeuq-aq ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Arlawq, aqdui aqyawf-euq tersar-anr maqsiq nya nar, maqnarhaq nya arlawq. Aerkhawf ni, buq-ir-euq tsawrhaq deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf, Yeqsur-euq tersar siqnya-eu mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur-euq tersar siqnya-awr Yeqsur-euq tersar narhaq-euq mae. Arlawq, khoernav taef maqngeur-eu, ngar aqyawfmaf-anr siqnya ma. Arlawq, Yeqsur khawf aqdui-anr siqnya-eu mae. Arlawq, Yeqsur aqduimaf-anr siqnya-eu lafnyir paw pyeuf-eu jeq, lafnyir paw ngae-eu jeq deuq-anr siqnya-eu taef maqnga, lafkhoer keuvni siqnya-eu mae. Arlawq, Yeqsur-aq lafnyir mawrnya-awr lafnyir siqnya taef maqnga, aerkhawf nawq-eu lafkhoer keuv siqnya-eu mae. Dawqtawvluf-anr siqnya-eu mae. Arlawq, khoernav taef maqngeur, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Arlawq, aqdui buq-ir-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf, arlawq, Yeqsur-anr siqnya-eu mirnae, Yeqsur-euq tersar siqnya-eu mirnae aqyawf maeqnan cantae nya-eu mae. Arlawq, teubaqda mirnae Kalizaq deuq Miqyaer-euq dawq ya dzaw, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu laer aer ngae, arlawq, Jarlif dzaw nymr taef-aer oe nae Miqyaer dawq dzaw nya maqngeur ya. Arlawq, yaerdawq khawq nymr taef-aer oe nae Miqyaer dawq dzaw nya maqngeur ya. Nawr taef-aer jawr ngae, arlawq, irkanr jawr ngae, arlawq, aqdui Miqyaer dawq dzaw nya-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq har gui ngae Miqyaer dawq dzaw jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Jarlif har gui ngae, maqngeur dar Miqyaer dawq har narhaq ngae Miqyaer dawq dzaw jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teubaqda mirnae aqdui Miqyaer dawq dzaw-eu Jarlif gui ngae, aqdui Miqyaer dawq dzaw, Miqyaer tersar narhaq, Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ni jeq pyeuf mae. Arlawq, hawr-eu nar, Jarlif maqgui nya deuq lawr. Arlawq, uqduq tanqnymr davler ngae saqlaq maeq gar ya narhaq khoer khawf Miqyaer dawq dzaw-eu aryamq mae. Arlawq, teubaqda mirnae aqdui Yeqsur Kali-anr cantae-awq laer aernaeq laf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqyawf-euq dawq maqsiq nya, aqyawf-euq tersar maqsiq nya nar aqyawf maeqnan maqcan tae nya. Arlawq, teumirnae aqdui aqyawf-euq tersar-anr siqnya-awr aqyawf maeqnan cantae nya-eu jeq taef mae. Arlawq, teumirnae, arlawq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae, arlawq, aqdui tsawrhaqzaq heu yawqha yawqha taef-aer bijawr-eu laer Miqyaer aqdui-anr baenaeq-eu maqnga. Arlawq, aerkhawf ni, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae, arlawq, Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq-awr, Miqyaer naeq-aer bi can-awr, Miqyaer maeqnan bi can tae-eu laer Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-eu durni, arlawq, aqdui buq-ir dzeur-euq tsawrhaq pyeuf-eu deuq Yeqsur Kali-euq yawrzaq pyeuf-eu, Miqyaer yawrzaq pyeuf-eu deuq aqduimaf, arlawq, aqyawf tersar siqnya-awr, aqyawf tersar narhaq-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae nya-eu mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur aqdui-anr Miqyaer dawq lafkhoer aqdui-anr ghawqmya deuv aernaeq laf-eu lawr. Jaceuq sanqbof lafkhoer khawf aernaeq laf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr yawr bo lof-aer bonaeq laf-euq mae laer aernaeq laf-euq mae. Arlawq, teubaqda mirnae yawr bo garkawv-anr tafler nae ciqcaev ciqcaev, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqdeuq-anr, aqyawf-euq yawrzaq deuq-anr bo garkawv-anr aqduimaf aernaeq laf-euq mae. Arlawq, teumirnae aqdui yawrzaq pyeuf-eu ma. Arlawq, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu ma. Teubaqda mirnae yawr khoer aqyawf-euq yawsanr-eu taesar siqnya-awr, yawsanr-eu maeqnan cantae lof-eu durni, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu Miqyaer zaq pyeuflar-euq deuq, Yeqsur Kali-euq tersar narhaq-awr aqyawf maeqnan cantae-eu, ya cantae-eu mae. Arlawq, aqyawf maeqnan cantae kar-eu arlawq, smrdawq tiqdawq arlawq, buq-ir-euq tsawrhaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-awq. Buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu deuq aqduimaf Yeqsur Kali-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Arlawq, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, aqyawf nuima tsaq-awr aqyawf nuikhanr shir-eu jeq ngaeq-aer ngaeq mr ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer, arlawq, nanr nae aqyawf maeqnan cantae ngae, aqdui nuikhanr daefdov lef-eu maqngeur-a. Arlawq, aqdui nuikhanr pyeufdov lef-eu maqngeur-a, aqdui nuikhanr ngaeqdov lef-eu maqngeur-a. Aerkhawfni Yeqsur Kali bi ngaeq mawf-eu jeq, Yeqsur Kali bi daef mawf-eu jeq, Yeqsur Kali bi mr mawf-eu jeq aqdui-euq daefzir lafkhoer dovle-eu mae. Khoerngae nga nar guiqlanq pyeuf-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu. Arlawq, teumirnae Yeqsur Kali aqdui-anr guiqlanq bipyeuf mawf-eu lof-aer durni, aqdui ngaeq-aer ngaeq-aer Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, ngaeq-aer ngaeq-aer Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf aqduimaf-euq daefzir-anr nae byaqdov lef-eu mae lawr, daefdov lef-eu mae arlawq. Miqyaer dawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar-eu mae, aqdui Miqyaer-anr maqmawr haw-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq Miqyaer panmaeq naeq le-eu laer oe-euq mae. Teulof durni iqnan Yeqsur Kali aqdui aqnaeq-aer maqpar jawr-euq mae. Aerkhawf aqdui Kalizaq deuq nga nar Yeqsur Kali-anr panmaeq-eu deuq. Arlawq, teumirnae nanr nae aqdui yawdaef daef-eu heu Yeqsur Kali-anr panmaeq luf ma laq? Nanr nae aqdui yawdaef daef-eu heu Yeqsur Kali-anr panmaeq luf-eu ngeur nar, nawq-eu daefzir-aq aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeuf nga. Arlawq, teumirnae ngaeq-aer tiqnan sar tiqnan yawqha lafyaq baf-awr Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, Yeqsur Kali-euq daefjeq daefkawv, Yeqsur Kali-euq daefzir daefdov lef-eu jeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar khawfni arlawq, teumirnae ngaeq-aer ngaeq-aer Yeqsur-euq maeqnan cantae-awr, ngaeq-aer ngaeq-aer Yeqsur Kali-euq nuikhanr shir-eu jeq nuima tsaq jeq mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqduimaf-euq daefzir nae dovlar-eu mae, Kalizaq-eu daefzir nae dovlar-eu mae arlawq. Naqba smr de, irka ma arlawq. Buq-ir-euq tsawrhaq deuq yamr-eu yajanr-eu oeq jeq tiqjeq arlawq. Buq-ir dzeur-euq tsawrhaq deuq yamr paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, gurdzaeq-eu daefzir zanya ni, awv dzaeq-eu daefzir par peuq, lawrnaeq peuq-awq. Tiqpov siq de, gurdzaeq-eu daefzir zanya ni, awv dzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq. Arlawq, gurdzaeq-eu daefzir zanya ni, awv dzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq laer aer, oeqkawv tiqkawv lafkhoer arlawq. Aqdui Jarlif siqdeuq hawlar kar-euq arlawq. 1 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer lof boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mawrdo paw ghaq anrlar ni mrdzaw-eu jeq-aq, gardanr uicuiv tsoeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu mae. Khoer-aq, heuzir hawr-eu aqkar karzir-euq gharduq sarjax dzaqtaq-euq mae. Gurdzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni, mirtsaq khoertav Miqyaer aqduimaf mirtsaq khoertav daef-eu daefzir heuzir-aq, gurdzaeq dzaeq-eu daefzir maqngeur-a arlawq. Hawr-eu myanr dzaeq dzaeq ni yadaef-eu daefzir khawf maqngeur-a. Mirtsaq khoertav Miqyaer nae aqduimaf bidaef naeq-eu armyanr keuv daef khawf ni arma, Jarlif lafkhoer mawrlar 120 khof laer mawrlar-eu mae arlawq. Aerkhawf 120 khof maqdaef keuv-a. Armyaq aqmyan ghaq daef keuv law maqsiq, armyan ghaq daef keuv law maqsiq arlawq. Aerkhawf myaqmyaq ni nar, armyan keuv daef keuv nga laer dov-aer heujeq-aer mawr nga nar 70 80 arlawq. Heu nga arlawq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef heu gordzaeq dzaeq-eu daefzir maqngeur-a arlawq. Hawr-eu mirtsaq khoertav daef ngae mr-eu shar-eu jeq heu, zaqsiq tsawrganr dzaw-eu jeq maqaer, pyurshuir pov-eu jeq maqaer, aqjeq laer huiqmawf mawrmawf-eu aqjeq pov-eu jeq maqaer, heu dawqtawvluf gordzaeq dzaeq-eu daefzir maqngeur-a arlawq. Awv dzaeq dzaeq-eu daefzir pyeuf-eu mae arlawq. Aerkhawf awv dzaeq dzaeq-eu daefzir pyeuf-eu heu yur-awr nae gor dzaeqdzaeq-eu daefzir-anr aqduimaf par geuf kar-eu laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Tiqmorseq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer aqdui-anr mawrlar heulof-aer boftaq-euq mae, aqsoeq ba guidzeur ghae gar arlawr. Mawrdo paw ghaq anrlarni mrdzaw-eu jeq-aq, arcuiv gardanr tsoeq-eu taefmae laer aer-eu mae. Arlawr, mawrdo paw gardanr tsoeqni mrdzaw-eu mirtsaq khoertav daef ngae aer ma. Ghawqmya jeq aqdui-aq ya mrdzaw-eu jeq jav mae arlawr. Sanqbof dzaw heu awq ngeur nga lawr. Khoerjeq mrdzaw, heujeq mrdzaw, pyurshuir pov, yawqjeq nav heu mirtsaq khoertav daef ngae jawrnya ni, zanya ni pov-eu jeq taefmae. Arlawr, tsawrmyanr jav-eu jeq maqaer, heu-aq arcuiv tsuiv gardanr tsoeq-eu jeq taef-a laer aer nga arlawr. Arlawr, teumirnae mirtsaq khoertav jawr ngae heulof ghae jeq mr-eu, heujeq pov-eu, arcuiv taef gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf ni heujeq maqya mr-a laer, yasiq tsawrganr maqya dzaw-a aer maqngeur arlawr, pyurshuir maqya pov-a aer maqngeur, gar maqya mr-a, heujeq maqya mr-a laer aer maqngeur arlawr. Aerkhawf ni aqdui-anr bisiqnya-awr aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, heulof ghae jeq-aq arlawr, mirtsaq khoertav daef ngae arcuiv gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu taef-a laer, aqdui-anr Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-eu mirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aerkhawf ni laer boftaq arlawr lafov paw, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq arlawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq arlawr, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shirni mr-eu jeq, Miqyaer laqkhaq caer-eu mr-eu jeq, Miqyaer bimr mawf-eu, Miqyaer dawqmaeq taq-eu lof-aer, Miqyaer nuikhanr, Miqyaer nuima, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mr-eu, Miqyaer gar mr-eu heu-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf mae laer aer nga-awr. Aermawf-aq, Miqyaer-euq gharduq mr-eu jeq heu-aq, Miqyaer gharduq mr-eu laer ngae aqgeu jeq-eu dzerdzaq-anr nae mr khawf-ir ngae, heu-aq, yawqjeq navluf lafkhoer gardanr tsoeq-eu mae. Aermawf mirtsaq khoertav jawr ngae khawf gardanr tsoeq-eu mae. Mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir gharduq khawf gardanr tsoeq-eu mae laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawr, teubaqda mirnae, aqdui mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq, zaqsiq tsawrganr, aqgeu jeq pov za taq lawnmr-awq, tiqnan smq-ir mae arlawr, tiqnan byov-ir mae. Aqgeu ngae nan byov-ir nga nar, nawr shir ngae nan yawqjeq nav byov-ir mae. Arlawr, nawr jav lawnmr khawf, yawqjeq nav jav lawnmr khawf ni, arlawr, nawr shir ngae nan nawr tiqjeq maqyur ghae nya. Dawqtawvluf nawr aryamq jir ngae nan laqkhaq caer-eu jeq maqaer, yawqjeq navluf arlawr, aqdui mirtsaq khoertav jav yawqjeq navluf heu, tiqnan piq-ir byov-ir nya jeq pyeuf nga arlawr. Nawr armyav jav lawnmr khawf ni, gmq-eu jeq maqngeur nga, zif-eu jeq maqngeur nga arlawr. Teubaqda mirnae, mirtsaq khoertav jawr ngae, nawr aqjeq arnav pov za nya khawf ni, ngar aqjeq arnavni pov za nya lawnmr khawf ni, arlawr, mrdzaw-eu jeq heu-aq lawr, mrluf-eu jeq heu-aq laer aermawf mya arlawr. Mrluf-eu jeq heu-aq, janrluf-eu jeq heu-aq, arcuiv gardanr tsoeq, arcuiv-aq gardanr tsoeq mae laer aer nga arlawr. Teumirnae maqya mr-eu maqngeur ya, ya janr mae, ya dzaw mae arlawr. Aerkhawf arcuiv gardanr tsoeq taef mae. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq, Miqyaer-euq gharduq mr-eu jeq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir aqkar karzir-anr keuvni muiq-eu jeq pyeuf nga laer hawr-eu, aqkar karzir-euq gharduq sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae arlawr. Teumirnae, mqtav mirkhanq-eu mqmaq maqbyav zarzir gharduq khawf mirtsaq khoertav jawr ngae nae yamr-eu mae arlawr. Mq khoertav lekeuv nae mrler nya-eu jeq maqngeur ya. Aerkhawf mirtsaq khoertav jawr ngae mr-eu heu mae, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Aerkhawf ni, shiqshaq jir gharduq taef mr-eu maqngeur, saflar-eu gharduq, Miqyaer-euq gharduq mr-eu khoernar, nyiq zir, mirtsaq khoertav jawr ngae zir hawr-eu mq khoertav zir-anr khawf ni gmq-awr nae zif-eu jeq pyeuf nga laer, muiq-eu jeq pyeuf nga laer aqdui dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae, buq-ir dzeur-euq tsawrhaq deuq-aq arlawr, gordzaeq-eu daefzir zanya ni, awdzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq arlawr. Aqdui mr-eu shar-eu yawqjeq navluf heu, Yeqsur Kali-anr anaeq-awr, Yeqsur Kali-anr lawrnaeq-awr nae mr ngaejawr, aqdui gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ma arlawr. Khoer-aq Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zir khoer mae arlawr. Heu nga, aqpyaq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oeka-eu Miqyaer aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf ni mirtsaq khoertav bi oeka heu nar, aqdui gordzaeq dzaeq-eu daefzir mqmaq maqbyav zarzir aqyawf naeq-aer daefni biza ni gharduq, Yeqsur Kali aqdui gharduq heu bi oe-euq mae arlawr. Aqdui heu biza ni gharduq teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui mirtsaq khoertav jawr ngae nae, heu-anr biza mawf-eu mirnae, aqyawf naeq-aer bijawr mawf-eu mirnae, heu gharduq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr taef bi oeka-eu mae arlawr. Teumirnae aqdui Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gordzaeq dzaeq-eu daefzir-anr zanya ni, awv dzaeq dzaeq-eu daefzir heu lawrnaeq peuq kar-eu laer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif jeq khawf pyeuf ma arlawr. Ngar yawqhar yawqha khawf ghaq bif jeq pyeuf ma arlawr. Hawkaq ghae ma de arlawr. Oeq jeq tiqjeq arlawr, gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni, awv dzaeq dzaeq-eu daefzir-anr par peuq-awq arlawr. Ngaq jeq tiqjeq arlawr, gmq-awr, zif-awr gmq-eu jeq zanya ni, maqzif maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-awq arlawr. Zif-awr gmq-eu jeq zanya ni, maqzif maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-awq arlawr. Laftav khoer hmq uqshoe oeq lafkhoer khawfni arlawr, aqdui ha shiqshaq jir ir muiqni mr-eu jeq-aq, tir-aer haeq gardanr, arcir cuiv gardanr tsoeq taef-a aer mae lawr lawr. Aerkhawf mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq khoernar, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer muiq-awr kar kar zir keuvni muiq-eu mae laer. Nar heu khawfni arcir cuiv tiqkawv lof-aer durler gar dur mir-a arlawr. Zif-awr gmq-eu jeq arlawr. Uqshoe baq aqduimaf aer dzeur-euq ma. Mirtsaq khoertav-euq zir heu-aq maqzif-a maqgmq-a. Hawr-eu mirtsaq khoertav jav jeq khawf maqzif-a maqgmq-a laer aqdui aer dzeur-euq ma arlawr. Teumirnae, maqzif maqgmq-eu daefzir-anr aqduimaf jawrluf ma. Maqzif maqgmq-eu daefzir heu lafkhoer jawrluf ngae, maqzif maqgmq aqdui ha daefluf jawrluf-eu yawqnan navluf heu jeq yur-awr nae, zif-awr gmq-eu jeq zanya ni aqdui yapar nga arlawr. Yapar peuq nga, yalawrnaeq peuq nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Haeqgar Jarlif tiqdeuv haw-ir kar-euq arlawr. Aqyawf-euq daefzir, mirtsaq khoertav jav ngae yawduir ma-aer, aqcawq nae ciqhuiq ciqmanr par aqcawq geufmawf-eu mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq nav geufmawf par ghae jeq aqyawf zanya mae. Aerkhawfni, aqyawf khoer-anr maqtser geuf ni, yawqjeq yawq aer ma, khoernav maqtser poeq-eu jeq-anr aqyawf tser geuf gar mawrlar mae arlawr. Teumirnae aqdui daefzir khawfni tiqkawv mae arlawr. Aqduimaf Jarlif heudeuv tiqkawv lof hawlar ma arlawr. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 24 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Morseq jan-eu mirnae aqyawf huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-euq zaqyo laer tiqpawf-iq maqbi kurmawf-a. 25 lafkhoer, Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer, tiqkhaeq laqkhaq caer ghaq-eu navmaqtser Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr yadaq, shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-eu mae. Kali-euq gharduq yaeqbawq-aer janrlar-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser poeqdzaeq-eu nga laer aqyawf noeqjir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqkar za-eu mrpoeq-eu lafsawq-anr hawtsov taq-euq mae. Aqdui Morseq-euq daefzir-anr dzawgeuf kar-eu arlawr. Morseq, aqduimaf Morseq-euq garkawv siqnya mae arlawr. Morseq aqjox ghae aryamq daefle laf aernar, aqli deuq daefle nar arlawr, yabi saef-eu aryamq-anr daefle-euq mae arlawr. Aerkhawf Morseq aqli nga laer aqjeq mirnae, dzeur-ir nya lawr nae aqli daefle nar yabi saef aryamq lafkhoer daefle-euq khawfni laer aernar, aqyawf aqma aqda khawf Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer yawzeu baw-eu mirnae, aqyawf heulof-aer buq-ir nya-eu mae arlawr. Morseq daefle-euq taf nar arlawr, aqyawf aqma aqda aqyawf-anr bala smr siq keuvni cu yaf laer mawrlar mae arlawr. Khoergar nae nar aqyawf huiqlar-awr maqcu yaf nya keuvlar keuvlar nar, aqyawf pyaq Miqyaer aqyawf pyaq-anr zaqsiq tsawrganr, aqyawf aqma aqyawf-euq aryuif ha-anr zaqsiq tsawrganr bif-eu lafkhoer aqjox janr-euq nga laer aqdui siqnya mae garkawv kawv arlawr. Teumirnae khoerngae yamq lafkhoer nar beu, sanqpaq zaqmiq maqaer tsawrhaqzaq khoerngae yamq lafkhoer nar ircuf lawrgawv ircuf dzuif le nga laer khawf mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae sanqpaq zaqmiq ircuf dzuif le-eu aryamq lafkhoer aqgar nga aqjox hawsiq-awr nae, cu yaf cu yaf jawr maqcu yaf nya keuvlar-euq mirnae aqjox yajanr paq nga laer Miqyaer aqyawf pyaq-eu maernmr-anr maqngeur taf nar aqyawf pyaq-eu aqma-anr zaqsiq tsawrganr bif-eu lafkhoer Morseq lof mirnae yabuq-ir-euq mae laer mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq ircuf dzuif le ngae yamq-anr hawtsaq-awr nae, khaqlo lo-awr nae Morseq shif-anr nae ircuf bibuq ghae-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Sanqpaq zaqmiq ircuf dzuif le gar tsaqler ni gharduq hawtsaq-awr nae, teubaqda mirnae heu yawqjeq navluf heu-aq Miqyaer nae laeqhmq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf siqnya ma arlawr. Tsawrhaqzaq-euq tsawrganr mirnae taef maqngeur ya laer, aryamq tsaq ngae Miqyaer Morseq bidaef le-awr, aryamq tsaq ngae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu lof-aer durni arlawr, yawqjeq navluf aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer yuryaf naeqlaf-awr, bibuq-ir naeqlaf-euq gar-anr mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae uqshoe ba ardanq baelar ngae aer-eu lof-aer, mirtsaq khoertav aqjeq aqjox pyeuflawq nmr khawfni arlawr, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae arlawr. Tov durni aqyawf ngae yamq-anr maqyawf, aqyawf ngae jeq aqyawf-anr buq-ir nyani, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq laeqhmq taqnya-eu mae laer heu aqduimaf dzawgeuf-eu jeq khawf pyeuf ma arlawr. Teubaqda mirnae ardanq baelar gar Morseq jan-eu mirnae aqyawf huiqlar ngae arlawr, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-eu zaqyo laer tiqpawf-ir maqbi kurmawf-a laer boftaq nga arlawr. Aqyawf sanqpaq zaqmiq-eu nae coeqcu-euq mirnae sanqpaq-eu nymr huiqlar-euq mae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf huiqlar ngae, aqyawf jan-aer-aq Miqyaer-anr jan-eu mirnae mae de arlawr. Aqjeq mirnae Miqyaer jan nya la lawr aernar, uqshoe ba arcircuiv jakhof-ir nar, aqyawf sanqpaq zaqmiq-eu aqlaf-anr anrler dzeur nar, aqyawf aqma, aqyawf ya hawsav lar-euq mae arlawr. Heu nar garkawv maqja jir khawfni aer ma. Teubaqda mirnae aqma, Morseq aqma Miqyaer jan-eu mirnae, aqyawf yawtir law ngae nae aqyawf ya cu-euq mirnae, Morseq-anr Miqyaer-euq garkawv janaeq-awr, Morseq Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer-anr janluf-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu mirnae arlawr, aqyawf jan-eu mirnae, sanqpaq-eu zaqyo laer maqbi kurmawf-a arlawr. Aqyawf sanqpaq zaqyo maqgeuf mawf-a, aqyawf Miqyaer-euq zaq geufmawf-eu mae arlawr. Teumirnae sanqpaq zaqyo laer bi kur-eu heu aqyawf duimaf poeq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav lafkhoer Erjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu aryaq lafkhoer nar, aqyawf sanqpaq-eu zaqyo pyeuf-eu mirnae, sanqpaq-eu zaqmiq-eu zaqyo pyeuf-eu mirnae, aqyawf yawqjeq navluf jav-eu mae arlawr, yawqjeq navluf byan-eu mae, yawqjeq navluf kuf-eu mae, pyurshuir maqaer, maeqpyawq navmaer maqaer, aqyawf khar loq-eu jeq, aqyawf khar mawf-eu jeq yawqjeq navluf, aqyawf garma kuirtof tiqtof maqciq ni khawf aqyawf-anr ciq-awr aqyawf-anr baf-awr, can nyani khoernavni aqyawf-anr ciqhuiq taq-euq mae arlawr, aqyawf zaqyo pyeuf-eu mirnae. Aerkhawf heugar aqyawf nuikhanr maqshir-aer maqghae-a arlawr. Aqyawf nuikhanr maqbaw-a lawr. Teumirnae gar mawrlar mae par gui ka ghae ngae arlawr. Aqyawf huiqlar ngae tiq yaq lafkhoer arlawr, 25 lafkhoer, Morseq iqbax-euq lafkhoer laqkhaq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-eu mae. Morseq sanqpaq-eu zaqmiq-eu zaqyo pyeufluf ngae, aqyawf yawqjeq navluf tiqjeq maqshaq ni, sharsuq ni, khar dzaq mawf-eu jeq yadzaq, khar geuf mawf-eu jeq yageuf, khar loq-eu jeq laeqhmq naeqlaf-awr bifnaeq laf-euq tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf ni arlawr, aqyawf tiqtiv larkeuv ngae, aqyawf-euq tsawrhaq arlawr, aqyawf-euq tsawrhaq shaq-eu gar-anr, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf tsawrhaq shaq-eu lof-aer aqyawf shaq ma laer aqyawf tsergeuf-eu gar mawrlar-eu mae arlawr. Aqyawf aer gar haw ngae, Morseq iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer gha-eu jeq-anr tsergeuf navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer shaq khawf shaq, daq khawf daq, zanq khawf zanq ma laer aqyawf tsergeuf-euq mirnae, tsergeuf gar mawrlar-eu mae. Aqyawf tsergeuf-eu mirnae, aqyawf heugar nae caevdov-euq mae arlawr. Sanqpaq-eu nymr-anr caevdov-euq mae arlawr. Heugar maqjawr ni caevdov-euq mae arlawr. Heugar nar 26 lafkhoer lof mawrlar-eu mae. Kali-euq gharduq yaeqbawq-aer janrlar-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser poeq-eu nga laer aqyawf noeqjir-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf arlawr, aqyawf zajir-eu khawf, aqyawf javjir-eu khawf, aqyawf yawqjeq navluf sanqpaq-eu aqjeq laer, sanqpaq zaqyo mirnae, sanqpaq yageuf-eu aqkawq jav aqyawf arlawr. Aqjeq mirnae sanqpaq zaqyo mirnae lawr. Aerkhawf khoer dawqtawvluf byaerdzae jir yaf mae arlawr. Byaerdzae jir yaf-awr Yeqsur-euq Kali-euq gharduq daq ma. Yeqsur Kali-euq gharduq mr ma. Yeqsur Kali-euq gharduq mr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq daq-eu jeq-aq, pyurshuir dawqtawvluf zalar-eu navmaqtser poeqdzaeq nga laer aqyawf noeqjir-euq mae laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Heu Morseq taef-aer yanoeq jir-eu jeq maqngeur-a arlawr. Morseq-anr taef-aer taf-eu jeq maqngeur. Iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf-anr taf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Nawq-anr ngaq-anr keuv taf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq daq-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae zalar-eu pyurshuir myawqganq maqngeur taf nar, myavpyawq navmaer maqngeur taf nar, aqgeu jeq navmaqtser poeqdzaeq nga laer aqdui hawmawr ngae, aqdui Miqyaer-euq gharduq mrnya-eu mae laer mawrlar-eu mae, mrnya-eu nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae heugar nae par gui ka ghae nar, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqkar za-eu mrpoeq-eu lafsawq-anr hawtsov taq-euq mae. Arlawr, Morseq mirtsaq khoertav daef ngae, aqcawq navmaqtser, arlawr, mirtsaq khoertav jawr ngae, pyurshuir maqaer, myavpyawq navmaer maqaer, yawjeq navlaf yawgeuf mawf-eu jeq jav kuf jav byan jav byan har-ir gar keuv jav-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf ni khoer gar hawtsov taq-euq navmaqtser, aqkar karzir, aqkar maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae, mrpoeq-eu lafsawq-anr hawtsov taq-euq mae laer mawrlar-eu mae. Arlawr, teubaqda mirnae aqdui Morseq-eu daefzir-anr dzawgeuf ma. Arlawr, aqdui-eu daefzir keuvni aqdui Miqyaer-euq buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqduimaf yawqghaq navluf, arlawr, zif-awr gmq-eu jeq-anr zanya ni maqzif maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-eu, Morseq lawrnaeq peuq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Arlawr, aqyawf lawrnaeq peuq-eu mirnae, khoergar mirtsaq khoertav jav ngae, jawr ngae, daef ngae, za paq-aer ghae yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awr nae, aqkar mqmaq maqbyav zarzir za-eu jeq-anr tsergeuf ma laer aqyawf tsergeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer, Irjirtuv tsawrhaq, Irjirtuv meuq-anr maqngeur-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer aqyawf shaq-ir-euq mae, aqyawf zanq-ir-euq mae, arlawr, aqyawf janr-ir-euq mae, arlawr. Teubaqda mirnae aqyawf mrpoeq lafsawq-anr hawtsov taq-euq mae laer byacaevni, Miqyaer dawq heudawq heugar heudeuq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae, arlawr. Teulof durni aqduimaf-eu daefzir keuvni Morseq lof-aer mrpoeq lafsawq-anr haw-awr nae aqdui mr ngae, arlawr, aqdir aqmar aqdui mrpoeq lafsawq za mae, arlawr. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq, maqgmq-eu jeq, maqpoeq-eu jeq, arlawr, mirtsaq khoertav jav-eu maqpoeq maqgmq-eu jeq laer aer ngae, aqdui ha loq-eu jeq, arlawr, mirtsaq khoertav jav-eu nymr heukhawf maqgmq ya, arlawr. Aerkhawf aqdui mqmaq maqbyav zarzir gmq-awr zif-eu Miqyaer nae lavsav taq-euq, Yeqsur Kali nae aqdui gharduq lavsav taq-euq nymr aqdir aqmar-aer jav ma, arlawr. Teumirnae aqdui khoer hmq nymr nymr zanya ni, aqdir aqmar zif-awr gmq-eu nymr-anr zanya ni, maqzif maqgmq-eu nymr, maqzif maqgmq-eu pyurshuir myawqganq, maqzif maqgmq-eu aqjeq laer ตำแหน่ง maqngeur taf nar, yawqjeq nav mirtsaq khoertav jav heujeq naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir zif-awr gmq-eu jeq-anr par geuf-eu tsawrhaq nar, yawganr mae, arlawr, maqganr-eu tsawrhaq maqngeur-a, arlawr. Teubaqda mirnae aqdui yawganr tsawrhaq pyeuf kar-eu, arlawr, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq-anr tsergeuf-eu tsawrhaq yawganr tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma, arlawr, nawr ngar maqaer, arlawr. Teumirnae buq-ir-eu tsawrhaq yamr-eu jeq, maqngeur taf yasiq nya-eu jeq, heujeq ngaq jeq tiqjeq nar, zif-awr gmq-eu jeq zanya ni, maqzif maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-awq laer aqduimaf-anr heulof ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae, arlawr. Soe Morseq daefzir, aqyawf daefzir aqdui ha hawdzeur ghae-eu lof-aer, arlawr, aqyawf lawrnaeq peuq-eu gar mawrlar mae, arlawr. Morseq, arlawr, mirtsaq khoertav jawr ngae, maqzif-eu jeq-anr aqyawf maqtser, maqzif-eu jeq-anr maqgmq-eu jeq maqtser geuf ni, mirtsaq khoertav jawr ngae, mqmaq maqbyav zarzir gmq-awr zif-eu jeq-anr, kawrkawr ma-aer zalar-eu jeq-anr maqngeur, arlawr, kawrkawr ma-aer zalar-eu jeq-anr taef-aer maqngeur, arlawr, yawshaq khawf, yawmyanr khawf, aqdir aqmar gmq-awr zif-eu jeq-anr aqyawf tsergeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae, arlawr. Maqmar dir nar aqyawf mirtsaq khoertav byawq gha caer gha muiqni tsawrmyanr dovni tsergeuf nya mae. Aerkhawf aqyawf khoerjeq-anr maqtsergeuf-a, arlawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu mrpoeq lafsawq zani aqyawf khoergar hawtsov taq-awr nae mr-euq nga laer mawrlar-eu mae, arlawr. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, arlawr. Buq-ir-eu tsawrhaq, arlawr, buq-ir-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq, arlawr, uqshoe aqdui nae dzawdzeur laf-eu jeq khoer taef mae, arlawr. Buq-ir-eu tsawrhaq laer aer ngae, buq-ir-eu tsawrhaq nae dzawgeuf-eu jeq tiv, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu mae, arlawr. Buq-ir-eu tsawrhaq yamr-eu jeq tiv, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu mae, arlawr. Nyiq, nanr nae yawqha-euq lafyaq baf-awq, arlawr. Nanr nae yawqha-euq lafyaq baf-awq laer, arlawr, yawqha lafyaq ya baf-eu mae, arlawr. Smr, buq-ir-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-anr cantae-awq, arlawr. Yeqsur Kali-euq tersar narhaq, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, Yeqsur Kali maeqnan cantae-awq, arlawr. Yeqsur Kali-euq dawq narhaq-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ngae, aqdui-euq daefzir daef-eu khoer-aq, Yeqsur Kali daefdov lef-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf aqghaer arnaq daefdov lef-eu jeq pyeuf mae, arlawr. Smr jeq tiqjeq, arlawr. Oeq jeq tiqjeq, arlawr, buq-ir-eu tsawrhaq yamr-eu jeq, arlawr, gordzaeq-eu daefzir zanya ni awv dzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq, maqngeur dar par geuf peuq-awq laer aer-eu jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq maqgmq-a, awv-eu daefzir pyeuf mae. Aerkhawf ni gordzaeq dzaeq-eu daefzir-anr par geuf nya mae arlawr. Ngaq jeq tiqjeq arlawr. Zif-awr gmq-eu jeq zanya ni maqzif maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-awq arlawr. Uqshoe aqdui nae aer jir-a lof-aer Morseq daefzir-anr dzawgeuf kar-eu arlawr. Morseq aqyawf yawqjeq nav-euq jav-awr yawqjeq nav-euq kuf-eu khawf khoerdeuq dawqtawvluf-anr maqgmq-eu jeq maqzif-eu jeq nga laer hawmawr nae, aqdir aqmar-aer gmq-eu zif-eu jeq-anr aqyawf tsergeuf-eu mae arlawr. Teubaqda mirnae aqdui daefzir khawf Morseq-eu daefzir-anr lof-aer aer, maqgmq maqzif-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr tsergeuf-eu navmaqtser, gmq-awr zif-eu Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu jeq-anr aqdui tsergeuf kar-eu laer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf ma arlawr. Yawqghaq nav-anr ghaq bif jeq khawf pyeuf ma arlawr. Ngar yawqhar yawqha khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Nymrcif gar 40 ghaq dzaeqni arlawr, tiqkawv lof-aer jawrcawq naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de arlawr. Yawqghaq nav-anr noeqmuiq ma arlawr. Yawqghaq nav-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqnymr haiq gar nae nar arlawr, haiq gar nae nar, guiqlanq sharcaw gar-anr ler ma arlawr. Aqgeu ghaq aqgeu jeq gharduq guiqlanq bi sharcaw laer aertaq nga laer tiqhaeq haw-ir ma arlawr. Tiqghaq navnav guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aertaq-eu jeq jar nar khawf ni haw-ir ma arlawr. Armyaq ghaq jawrluf nga, 41 ghaq jawrluf nga siq arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Aqgeu ghaq aqgeu jeq ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar bifnaeq nya mae de arlawr. Or, khoerjeq heulof nya lawr laer khawf aerlef nya mae de arlawr. Guiqlanq bi sharcaw paq-aer ghae-eu jeq. Naqbawq, aqjeq laer boftaq-anr nga bawq. Naqbawq, naqbawr. Aqjeq laer maqsiq ngaq-awr teunar maqgui mawf-a nya-awr. Ghoe-eu jeq bof-eu nga heu. Aqli tuq laer ceuguq. Naqbawr-euq garkawv jeq ngaq-awr naqbawr. Naqbawr-euq garkawv jeq ngaq-awr teunar maqmaq-a nga, maqgui maqnya nya nga-awr lawr, bashar pyaeq ma de. Dawqcawq puq ma. Hawya de. Guiqlanq sharcaw laer boftaq, aqgeu jeq gharduq guiqlanq sharcaw laer boftaq nga laer hawya de. Maqjav nga-awr, heugar heughaq heughaq taef nga. Aerkhawf ni maqgui maqnya nya nga-awr lawr, aqjeq laer bof-eu nga laer-awr lawr. Aqkaq pawnae boftaq-eu ngar bof-a arlawr, aerkhawf ni maqgui maqnya ngaq deuq beu ngaq beu. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer boftaq nga-awr, tiqpov bof par naeq le nya mae aqdov. Li tuq laer ceuguq hawhaw jawr nar tiqpov bof par naeq sher. Guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer gar nae arlawr, aqgeu jeq maqgui maqnya nya-awr nga-awr. Naqbaw, naqbaw naqgaq jeq aer maqsiq nga. Maqgui maqnya nya, iqbax sharpyaeq ma de. Tov nar guiqlanq sharcaw yawqjeq yawq laer maqjav nga arlawr. Aerkhawf ni aqnymr kaq-anr yawqgar gar-eu aryamq siqba aerlof-aer yawqgar gar le-euq aryamq pyeuf-eu mirnae arlawr, yawqghaq navluf khawf ni jawrshar dovdov-aer laqkhaq caer caer, Christmas aryamq lafkhoer arlawr, yawqghaq navluf nuisar of laqkhaq caer-eu jeq zanya ni guiqlanq sharcaw taef-a tov-aer nar arlawr, tiq ghaq tiqjeq maqjav nar arlawr, heugar ghaq-eu nar khawf aqjeq-eu gharduq maqsiq nga-awr, maqlar mirnae ngar aqjeq laer sharcaw laer nuinoeq maqdov nya-awr, maqbof maqtaq-eu mirnae, iqbax sharpyaeq ma de, ardov de, ardov li tuq de. ภรรยาพี่ลีถูกกำลังเจ็บหูค่ะ อ๋อ Uqshawr ma de, naqbawr nar gar guiqlanq sharcaw naeqlaf jir-awr, iqbax sharpyaeq ma-awr, nymrpov jawr-aer gar tiq ghaq aerkhof naeqlaf nga arlawr. ภรรยาพี่ลีถูกกำลังเจ็บหูค่ะ arlawr. Naqbawr nar jir arlawr. Guiqlanq sharcaw ma de tov-aer nar arlawr, naqbawr nar gharduq, mirnan nan keuv tiq ghaq aer mae arlawr, ngaq-anr naqbawr nar nya laer arlawr. Nymrkaq-anr naqbawr nar-eu Ngeur nga ngeur, aqyuif zor ma jeq arlawr, aqyuif zor. Aqyawf pyaq-eu jeq fer pawnae bof mir nga arlawr. Aqyuif zor maqmir mae sawlawr jawr-eu arlawr. Aqyawf naqbawr nar nya aer mae arlawr. Teumirnae naqbawr nar-eu gharduq guiqlanq sharcaw taef-a arlawr. Teumirnae naqbawr nar aer yawmyaq maqnga gaq-eu arlawr. Gar bar nawq-aer keuv tiq ghaq naqbawr nar nya laer aer mae arlawr. Nar teumirnae naqbawr nar-eu aqsur aqsur ghaq jawr law maqsiq, aqjeq mirnae naqbawr nar-eu jav-eu law maqsiq, aqjeq baqdanae pyeuflar-euq maqsiq, aerlawr khawfni naqbawr nar-eu heumyav ghaq nar nya laer aer gar yagaq-euq ma ngeur mae arlawr. Aqyuif zor keuvni nan ngar maeqsawq lawr le-euq mirnae, aqyawf maeqsawq lawr jawr-a arlawr. Teumirnae maeqsawq lawr le-euq khoer naqbawr nar nya laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer mae arlawr. Nymrcif khawfni tiqpov par-aer naeqlef nga arlawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer naqbawr nar nya laer. Teumirnae aqyuif zor gharduq arlawr, naqbawr nar-eu gar guiqlanq sharcaw maqmeur-aer hawr-eu nar taef maqngeur. Aqduimaf yawqghaq navluf zaqdeuq maqaer, aer ma nymr zaq yawtir deuq-eu zaeq hawqnavni jawrshar maqdov jawr nga arlawr, myav ghaq. Teumirnae jawrshar maqdov-eu deuq arlawr, naqbawr nar-eu deuq hawr-eu yawqghaq navluf gharduq aqnymr guiqlanq sharcaw ma arlawr. Tersar dovdov-aer aqduimaf yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw nya mae arlawr. Aqgar jawr lawr khawfni, aqgar hawhaw jawr lawr khawfni, tiq ghaq gharduq tiq ghaq guiqlanq sharcaw naeq kar-eu arlawr. Nar gar guiqlanq sharcaw ghaq nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arlawr. Aqyawf baeqceqkuf, ngeur siq de gar tiq ghaq aer nga siq-awr. Ngaqda jir jawrshar maqdov-a, sharcaw naeqlaf de aer nga arlawr. Aqgar aqda tiq ghaq keuvni jawrshar maqdov-a siq jir arlawr. Aqyawf-anr geu guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawr. Jawrshar maqdov yawmyaq ghaq jawr nga arlawr. Tov nar jawrshar maqdov deuq gharduq hawr-eu naqbawr nar-eu uqshoe aqyuif zor gharduq hawr-eu gar aqda tiq ghaq khawfni jawrshar maqdov-a jir hawr-eu zaqdeuq khawfni ghawqmya ghaq jawrshar maqdov mirnae guiqlanq sharcaw ma arlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-awr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma de. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or, haeq nymrcif nawr ngaq naeq-aer khawf jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae, nawq-eu dawq ngaq ha-anr yagaq keuvle-eu lof-aer, ngaq ha tiq ghaq tirghaq ghaq bif ghaq yur-eu lafkhoer nawr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif ngaq-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, irkanr paw jawr-eu deuq gharduq khawfni, tiqghaq navnav khawf ghaqza taef-a laer jan ma Aqda Miqyaer-or. Teumirnae nawr tiqtiv sar tiqtiv ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf, ngaq ha-anr ngaeqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq ha-eu navmaqtser ghovshaw nya-awr nae, nawq-eu dawq-eu maeqnan heu navmaqtser cantae nyani, nawq-eu maeqnan ngaq ha-eu navmaqtser cantae nyani sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif aqgar jawrshar maqdov-eu deuq gharduq khawf nawq-anr tanqshar mawf mir-a. Mq parlar, bala arsiq parlar naeq-aer mq parlar, yawqghaq tiqpov nar yawqghaq gaq, tiqpov nar yawtsar tsar, mq parlar naeq-aer ngaq ha mawrdo khawf ghawqmya ghaq ghawqmya pov parlar nya mir-a. Aqda Miqyaer-or, aqjox lawnmr khawf nawq aqda lafkhoer anaeq ma de. Zaqdeuq maqaer, tsawrkhav deuq maqaer, yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir nawq aqda lafkhoer anaeq ma. Jawrshar maqdov deuq nawq-eu lafkhoer jawrshar bidov lar lawq. Nawq-eu baqdanae jawrshar bidov lar lawq. Nawq-eu dawq narhaq-awr nawq-eu dawq yagaq-euq baqda mirnae jawrshar bidov lar lawq. Nawr-aq Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir-anr aqgeu jeq aqgeu ghaq aqjox ghaeluf laer dawqtawvluf-anr siqnya mae. Nawr-aq lavsav nya-eu ghaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-a, lavsav mawf-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq nuima tsaq nawq nuikhanr shir-eu lof-aer lavsav naeqlaf-awr bosav naeqlaf. Nawq-eu baoq aqgeu ghaq jawrshar maqdov aqgar jawrlaw nar khawfni, nawq-eu baoq aqyawfmaf jawrgar irkeuv-awr, aqyawfmaf uqdzanr lanrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nawq-eu baoq baqda mirnae aqyawfmaf taqler ni, nawr dawq ngaeqghae-awr sheuqghae naeqlawq laer nawq shar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar aqyuif zor aqyawf keuv jawrshar maqdov naqbawr nar nya laer aer-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nawr naqbawr bae-euq yawsanr mae. Nawr aqyawf-anr yawsanr mae, aqyawf-anr bae-euq yawsanr mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqgeu jeq maqmuiq la, aqgeu jeq maqtsaq pyeuf-ir laf laer nawr siqnya mae. Teumirnae maqtsaq-eu jeq maqmuiq-eu jeq khoer yurdzae-awr nae, nawr lavmuiq naeqlawq, nawr lavtsaq naeqlawq, nawr bi taqler lawq laer nawq shar ma de. Aqyuif zor-euq naqbawr nawq aqda lafkhoer anaeq ma. Nawr nymrcif yagaq dzeur-eu mae. Teumirnae nawq-eu baoq aqyawf jawrgar irkeuv ngae, aqyawf lafkhoer taqler-awr aqyawf lafkhoer lavsav-eu jeq jav-eu mae laer ngaq ha jan ma. Aqyawf lafkhoer puirpyaeq-eu jeq aqyawf za mae laer ngaq ha jan ma. Navmaqtser gar aqda tiqda khawf jawrshar maqdov gar ngaq ha siqnya-eu ma. Aqda Miqyaer-or, jawrshar maqdov aqgeu jeq nar, uqduq nar, pyaq, mawrdo nar, aqgeu jeq aqgeu tsanr nar lawnmr khawfni Aqda Miqyaer-or, khoer tsanr narluf tsanr nae taqler-awr nae jawrshar dovlar-awr laqkhaq caerlarni nawr dawq ngaeqghae-awr sheuqghae naeqlawq laer nawq shar ma de Aqda Miqyaer-or. Ngamaf nymrcif gar narhaq luf-eu aqgeu ghaq aqgeu jeq pyeufluf-awr aqgeu ghaq aqgeu jeq narluf-eu ngaq ha maqsiq nya nya. Aerkhawf Aqda Miqyaer nawr siqnya luf mae. Aqjeq mirnae nar nawr aqyawf naeq-aer jawrluf-awr yawqjawr navluf maqtsaevler ni maqghawq-ir ni dawqpae jawrluf-awr nae sawrcur luf-awr ngaeqghae-awr bosav luf ghaq pyeuf mae. Teumirnae nawq laf lafkhoer anaeq ma de. Yawqghaq navluf bala arsiq-eu siq lafkhoer laqkhaq caer jawrshar dov lafkhoer daefnya jawrnya ni nawr laqkhaq caer jawrshar dov-eu jeq yawqghaq navluf khoertav nawq-eu zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf khoertav bi keuvle-awr nae biza lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae-awr Miqyaer nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawr. Aqnymrcif tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf noeqmuiq ma de arlawr. Guiqlanq huiqmya arlawr. Aqnymrcif haeq gar nae nar arsaq saq-ir keuvlar ma arlawr. Aqduimaf gar arsaq saq-ir keuvlar ngae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae haeq gar nae nar arsaq saq-ir ma arlawr. Aqnaqliq ghoeqlaf byanlar keuvlar nga arlawr. Aqnymrcif heugar tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-awr nae narhaq naeqlaf-awr nae lafma daeqnaeq laf-eu deuq, nuima bifnaeq laf-eu deuq, bofnaeq laf-eu deuq, ghaq bifnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Aqnymrcif arlawr tiqkawv lof jawrnaeq laf-awr cawqcawq naeqlaf-eu arlawr. Guiqlanq zawr huiqmya arlawr. Nymr aryamq par tsaqlar ngae arlawr, aqduimaf tiqkawv lof par tanq dzoerlar taef-a arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer dawqcawq puq-awr nae arsaq saq-ir ma de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jawrshar dov-eu jeq yawqghaq navluf khoertav keuvluf-ur laer heulof arsaq saq ma arlawr. Dawqcar tiqbymr car gar narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma de arlawr. Tiqkawv lof-aer dawqcar bymr narhaq ma arlawr. Tsawrtuiq sar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq tanq nuima nae ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.